Martang yang mahita damini di batana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di batari hita ima nantar surat di Yakobus bidu 5 ayat itu 1 ayat 10 sada songono mahatani di bata. Atong pabigit hamu maro hamuna aliak kadongan sahat roh di harorin tuani. Ay parhaw may pedi pay may mado parbuena argana syetani jala dihabingan tedo pay madicalo udan manugot nang budari. Hamu pe marbigi ni roha mapatugu hamu maro hamuna. Ay dono do harorin tuhani. Unang marhui hamu maralo kamu aliak kadongan asa unak kona uhupamu. Nunga jongjong dipiti pangumi. Aliak kadongan akka panurirang namar zamita marhiti-hiti kuar di Tuhani. Tiru hamuma di paporsuhon do dihabingitun. Taparhatua do akka naung marhabingitun. Dibigi hamu do habingitun di sijub. Jada di dahamu do di ujung nan diminahin di Tuhani. Ay parar siroha buru do Tuhani. Jala pertalup ni roha. Ido sahana. Songon topik ini turpu tahun bengit mengulakon lomo ni rohani di bata tikun melakukan kehendak Tuhan. Dia makadong asaha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Adong masada barita namar donga puda. Ima cerita taringot tu perbedaan ni batu dohot busi dohot aik di sadatiki Roma batuon madok dangadong nabui mangaluang dangadong nabui mamoca au nena batuon ma dengi ala makilala imana gugu kuat Roma menantang busi madapot tonibanan. Oke, saya coba nindemana marupani. Dicoba busi ima mangalotaki dirina tu bati marhiti gugu ni busi alai na terbentur badan ni busi do pola marpenggolan pola marpeolan jala dangadong mahua betui dungi mekel ma betui marnida busi jala mundur ma ibana songon na di ida api mamse Roma api mendok oke. Saya coba kamu akan pecah di bagasan api marsigor api tong Roma api di bagasan marsigor lama nutung ibana ikom meleleho ikom pocarona sa gorgorna torus ani gorgori lasso mahua bati tetap kokoh do gugu dangadong nabui memecahkan ibana menyerama api dungi songoni saya merasa bongak maibaran alai Roma ibana madapoton aik hobe apalagi aik ama gugum tuau inna matoikon alai anggo aiki sesiddo jala dangarong kepala dia di ibana alai seido ibana ma oke alahu semado songoni dan pola terlalu aku alai bering ma ninna marupani seterus ma ibana manete sasatete do aiki alai me idroana manete ma aiki terus tubetui terus masongoni tiap hari saya manete terus aiki alai
dia Mekah dengan ternyata batui merlubang, ternyata batui bui tobus na merasa na gugu do na merasa kuat, ternyata bui ditobuk aiki ido na taida jalamonang ma aiki didok batui ma menyerah mau tuho inna matu aiki alene haran yang berengota shin barita namar donga podon ima sada na niulakon ni aiki mengalahkan batui dia mai benge ni roha ha benge ton ketekunan air yang setetesi namanya teki terus ujago sia busik nagugui sian api nam hobi alania menjadi pemenang adalah orang yang tekun na berbengek ni roha ido na taida siap barite lasido na naik do ono ni turpugo tuhita dipangido do tuhita ima bengek ni roha ido boy makamonakon sudi paralohan anani dia makarungan dia poi jala di sesuai apostol Jakobus du kuriana perjuli samar benge ni roha nasida mengadupi kondisi ni ngulu na masa alani akka hamolo kamolom lapatan ni marbenge ni roha ima situasi natikun situasi nabui bertahan menang memang taida do di baga 10 tahun bahaya manang krisis na luar biasa tuala Kristen na perjuli adong pemerasan adong kekerasan adong penindasan bui naro sianaka namora bui naro sianaka na asing doa ka ormas doa ka kelompok-kelompok na asing kondisi na berbahaya na songonido na ni ida ni apostol Jakobus ido iba nama ima tadda songon naung jumonok ari Tuhan Yesus padualion ima ari paruhumon alnitung taharik kotod do jala dio jak konibana no mamodai paingoton huriai asau nang lilu haporsen nasida asau nang mago to nasida haporsen ni aina jonok nama haroroni Tuhani na baduahon na nang idota digo barhon si Jakobus do war ni si tawonon dingul nya kana porsen terlumo bima di haror ni Tuhan Yesus dapat dua lihon alai diajari wahado so ada sikap lahu mengadupi nama saya tawering ma ditupukon ima marbingi ni roha tekun melakukan kehendak Tuhan bengit mengulahkan lomo ni rohani di bata bersabarlah dan bertekunlah di bagasa pakrimun nama ngodu songon aik na manaluh batui dang stokin dang songon na membalikot tangan mengadubi tapi Allah bengeti kesabarani ketekunani ima terus hidup benda diperhatulus apostol Jakobus ngulunnya la Kristen ngulunnya la porsiai diperhatulus do diwengek ni rohana ima songon parhauma ia parhauma ikut tergantung do tu proses ni iklim manang cuaca dang boy dipaksa parhaumai ima emi iturhatok manian matoras iturhatok manian marparbui dang boy alai ikum sabar bengit nger peimaon ala ikran do proses pertumbuhan ni eme hobar tu iklim manang tu cuaca manang bahkan di partikiano songon na tidak ala ariluku ala kemarau mempengaruhi proses panen ternyata ari udanido abain gabi aikido abain
berhasil gak gudang nang tidak proses panen gagal karena kemarau dan adong ariu dan ternyata cuaca juga menentukan. Alai di sini dok konak yang dung pi manak ngani di bengek nai di proses nair ngeri di sabar nai merperbui jala matoras. Mamutik mana pemaditikina songoni do ngulu ni na porsea. Ikko bengek do hita ido perhatu saking songon sijuk ipatoran na pola rada honok ko besongo dia do habenge itu ni sijuk mangado pia kaparu kilo na kasita ono ni ala dihilalai mana do songo dalan ni di bata lako mangalu di bana i mahamonangan dohot pasu idu mulut tanah persia dang bui haporsia ne dikarbit dang bui itu tukang asa pitor matoras asa terbui panen asa tertang daun ala ikut diperhadapkan do hita tungulu ni jupang proses pertumbuhan. Songo pertumbuhan ini harus bertumbuh, harus berakar, harus imana kengani adong prosesna. Baru ni lam matoras ma. Adang mungkin pitur tubuh termanguli. Ikon adong do prosesna masa anak-anak, masa remaja, baru pe masa pemuda, baru pe marhasoran dungi. Imana na dewasa manang mare anak koma baru mar perbuima nang di bagasan guluna. Ala di peingo do hita nak kengani iman. So nandon si Jakub sebuah hita mangadupi. Akka paru kilo manang siton nama satu hita ini. So dalat makamon aku ni. Memang ikon ujiat tada songonan isi Paulus na di Rom 5 ayat 1 ayat 5. Tung masay bagas di bui manong tajah di Rom 5 ayat 1 ayat 5. Pola do didot di si ay akka marhiti si taon nido asa lam taon asa tahan uji asa lam mergo ke kana porsi. Jadi ternyata di halasod do itu benar ta halasod do akka haporsoni ala nawa ala marhiti haporsoni do gabi asa tahu mangadubi jalamar haporsiaon jala di horonido dia bengek ni roha di horonido pakirimon ima ngulu ni na porsia na mangikut nan dono itu pukul do ha bengek ni roha ido somon sada tudu na lamma gudang jala na tang haporsiaon buasa ay di bagasan ha bengek nido jupa kita keuletan ketahanan tadi menghadapi akan masa. Gabi buhita makirim. Jadi di situ tadi dah habeng itu ta molo tikiro nak ngani akasi si hamol hotononi. Gabi tadi dari si matoras do manang itu gali manang medau. Alani molo di bagasa turputo di sosoi si Jakobus do ita sama kirim holat tu bagasan Tuhan Yesus Kristus. Itu ngatongan kasih tanonido hita di pargukui Tuhan te asalam matoras aporsyota. Dang tama di ngulu ni aporsye marumutu. Dang tama di ngulu ni ala Kristeni holan nama nalahon. Dang tama di ngulu Kristeni holan nama hui-hui. Adang tama di ngula Kristoni hol na manguhumi. Jaladang tama di ngula porsye unang dang adong pos ni roha. Alay tayo ma ngulu ni sijuk. Ngulu songon na poso ni di bata. Marbengit ni roha di bana manaw satro di ujung na gabi dapo tak pasu-pasu ibana. Di ujung na tidak ma marlipa gad. Hata marlipa gede do na perlu akahala nama kamu nakon na marbengek ni roha ido na dapo ta pasu-pasu marlipat gada dia mau karung asaha porsian bengek marohat ta makirim zoni asa martua di tadi si jala ido apala nanigil ni tuhata tayo ma nani saya 55 ayat 21 ayat si sebab rancanganku bukan rancanganmu dan jalanku bukanlah jalanmu. Demikianlah firman Tuhan. Seperti tingginya langit dari bumi, demikian tingginya jalanku dari jalanmu dan rancanganku dari rancanganmu. Ima bagas sakat di dewa tarita atau
bengit mahita makamunakun akan namasay. Amin. Mauliati maliho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadi. Amin.